Profesór voluntáriu i reklamante husi munisípiu Ermera ezije ba Ministériu Edukasaun atu hapara tiha kontratu ba profesór ne'ebé kontratadu iha fulan Abríl tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira ne'e iha Gleno, munisípiu Ermera, portavós profesór voluntáriu no reklamante João Soares Ximenes hato'o sira-nia preokupasaun no razaun liga ho prosesu halo selesaun ba profesores voluntáriu ne'ebé hala'o husi Ministériu Edukasaun iha Abríl liubá, konsidera la justu no la tuir kritériu ne'ebé ministériu aplika. Tanba tuir regra ministériu nian, hatuur katak ema ne'ebé atu hetan kontratu sai profesór kontratadu ne'e, nia tenke hahú hanorin husi kedas tinan 2017, maibé realidade profesór balun voluntáriu dezde tinan 2014 to'o agora seidauk hetan kontratadu. Tuirmai deklarasaun kompletu husi portavós profesores voluntáriu no reklamante munisípiu Ermera, João Soares Ximenes, ho Feliciano da Silva. Ami, profesores voluntárius i reklamantes munisípiu de Ermera, hato'o ami-nia ezijénsia ba Ministériu da Edukasaun atu hapara kontratu ba profesores kontratadus fulan Abríl 2023 nian, ne'ebé hala'o husi Ministériu Edukasaun, oitavu governu, hamutuk 144, ho razaun mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, relasiona ho selesaun profesores voluntáriu ne'ebé hala'o husi Ministériu Edukasaun iha fulan Abríl 2023, ami konsidera ne'e la justu no la tuir kritériu ne'ebé maka ministériu aplika. Tanba tuir regras ministériu nian, ema ne'ebé maka atu hetan asina kontratu sai profesór kontratadu ne'e tenke hahú hanorin husi tinan 2017 ba kotuk. Maibé ami balun hahú voluntáriu husi 2014 to'o agora la hetan kontratu. Rua, eskola balun iha munisípiu Ermera iha profesores balun la voluntáriu, maibé nia naran tama iha lista kontratu nian, maibé ema seluk maka mosu fali iha eskola refere. No sira profesores voluntáriu mós la koñese ema ne'e mai husi ne'ebé. Tolu, iha profesores balun asina kontratu dala rua iha Ministériu Edukasaun, hanesan ensinu rekorrente no ensinu sekundáriu jerál, hodi sai nu'udar profesór kontratadu. Haat, profesores balun hanesan funsionáriu SEKOP nian, no la'ós profesór voluntáriu iha eskola, maibé nia naran mosu fali iha lista kontratu profesór kontratadu nian. Lima, iha mós profesór kontratadu 2023 nian, balun ne'ebé maka depois asina tiha kontratu, nia bá servisu fali iha rai-li'ur, no nia saláriu kontinua la'o normál, maske nia la hanorin tiha ona eskola. Bazeia ba faktus ne'ebé maka ami aprezenta ona iha leten, maka ami, profesores voluntáriu no reklamantes munisípiu de Ermera, husu governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu hapara totál kontratadu 2023. Atu hala'o de'it teste por méritu ba profesores voluntárius i reklamantes iha territóriu Timor laran tomak, no ami prontu tuir teste iha kualkér tempu. Karik Ministériu Edukasaun la halo tuir ami-nia ezijénsia hirak-ne'e, maka ami sei kontinua ezije nafatin iha futuru to'o hetan nia solusaun. Viva profesores voluntáriu i reklamante Ermera nian! Viva! Viva profesores voluntáriu i reklamante Ermera nian! Viva! Viva profesores voluntáriu i reklamante Ermera nian! Viva! Gleno, 14 de dezembro de 2023. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.